Hei saluten. Mi instruas muzikon, spir harmonikon, la unua instrumento en kiu oni spiras, kaj mi instruas pionon kaj flutoin. Ĉu vi deziras ludi muzikon? Ĉu vi provas lerni muzikon mem? Ĉu vi rigardas ĉi tiun Videofilmo ĉar vi ne havas muzik oreon e ble vi ne sentas la ritman kun tièl handikapoj, Kiel vi povos iam ludi bonan muzikon. Mi tuj malkašos al vi, la sekreton por ludi bonan muzikon, malgrau viaj handikapo en tri punktoj. la unuan pukton mi trovis en citajo de Zamenhof. Ech guto malgranda, constante frapante, traboras la monton granitan. Ech guto malgranda, constante frapante, traboras la monton granitan. mi miai lernantoj laboras la instrumenton, ciout-hage. Multai el ili ne havas la tempon labori dum plur horoi hor-hoi Ili laboras dek, dek-quin au du-dek minutoi ciout-hage. Suficias. Hets guto malgranda, granda konstante frapante, traboras la monton granitan. Do, por ludi bonan muzikon, la unua secreto estas labori ciutage. Vi lernos rapide, se vi laboras vian instrumenton, ciutage je la sama horo. Exemple, antao via vesper filmo, vi laboras vian instrumenton, dum Du dek minutoi. Se vi laboras vian instrumenton, txiiu tage je la sama horo, via zerbo permesos al vi, lerni pli rapide. punkto, Havi bonan instrumenton. txu vi deziras ludi spir harmonikon, vi trovos malantao ĉi videofilmo. Ligelen mi scribis artikolon pri la plei bonae spir harmonikojn kai vi povos aĉeti vien. Ĉu vi deziras ludi pianon aŭ fluton? Do estas grave elektu instrumenton ki es sonoro placias al vi. Kiel el la sonoron de instrumento se vine capablas ludi geni. Vi auscultas exemplon en YouTube, au vi iras al magazeno, cae demandi che oni ludu instrumenton por vi, cae ne accetu, ne accetu instrumenton se vi ne chatas la sonoro. Se vi accetas instrumenton qui es sonoro ne plachas al vi, vi neniam ludos vian instrumenton. Do, estas tre grave acceti instrumenton qui es sonoro plachas al vi. Por acceti

kiu kostas dek 000 mil euroj. Vi ne devas aĉeti instrumenton kiu kostas multe, se instrumento kies sonoro plachas al vi kaj la instrumento ne kostas multe? Bonege. Aĉetu ĝin. Tria punkto. Havas bonan metodon. multai mem lernantoi desiras igi bonai musicantoi au eble musicistoi, sed ili ne havas bonan metodon. Do ili serchas consiloi en YouTube, vi povas trovi calcain videofilmoin cun tre bonai consiloi, sed ci tiui videofilmoi ne consistigas en metodo. Se vi deziras ludi spir harmonikon kai ne trovas instruiston en via urbo, mi havas ion por vi. Mi creis metodon por ludi spir -harmonicon. vi trovas ligilon malantao ci tiu videofilmo kiu permesas al vi lerni muzikon sen havi fizikan instruiston en via domo. Vi tui vidos ke mia redpagiaro estas franz lingve, sed vi traduki traduci textoin dankal Google Translate. Vi trovos en la cefpaggio donatzo por vi Qui est nomo estas kit de bienvenue, votre kit de bienvenue. Mi donas alvi gvar cursoin por bone comenci la spir harmonicon. Tui postella el de via kit de bienvenue, mi contactos vin per red posto, cae proponos alvi havi conversation vi kai mi per telefono dan kal c'hi tiu conversazio mi povos gvidi vin lao via music nivelo. Gis.